Таӧдз республикаса юралысь сетіс миян боечьяслы УАЗ да гуманитарнӧй отсӧг, а нӧшта Комилысь дӧрапас да Вермӧмлӧн знамялысь копиясӧ. Кыв сета Анастасия Михайловалы. Юралысь сетіс миян военнӧйяслы спецоперация зонаӧ УАЗ да гуманитарнӧй отсӧг, Коми Республикаса флаг, Победа знамялысь копия. Сійӧс корис миян боеч отпускӧ волігӧн. Выстрел! Роман, позывнӧйыс «Руль», Сыктывдін районысь. Муніс доброволечӧн таво апрельын. Мам, гӧтырыс да кык нылыс эз кӧсйыны лэдзны, но семьялӧн юралысь шуис и муніс. Вӧр кусӧдан шӧринысь вӧвлӧм тракторист, ӧні боеч. Воюйтӧ Херсон дорын, гранатомётчик. Вӧлі коркӧ и Чечняса кампанияын. Дженьыдик отпускӧ Роман локтіс гортас, но эз вунӧд боевӧй ёртъяссӧ. Фронт вылын ӧні сьӧкыд. Мы новый пост открыли наблюдательный, потому что... Ми выль пост лӧсьӧдім. Видзӧдны противник бӧрся, и миянлы колӧ бинокль, войнас аддзыны. Оптика дона, но сытӧг некыдзи, шыӧдчисны юралысь дінӧ. Нам бы хотя бы тепловизоры какие-нибудь. Локтім, гижим, и рытнас нин звӧнитісны. Локтім, шуис, миянлы пӧ эськӧ тепловизор колӧ, бинокль. Юалісны, мый нӧшта колӧ. А сійӧ оз лысьт шуны, нӧшта пӧ колӧны Зеленечса рок, и пачыс миян абу, машина колӧ, миян пӧ куш БТР-яс. Роман вежавидзысь морт, но боевӧй ёртъяс вӧсна нинӧмысь оз пов. Владимир Уйба пыр жӧ тшӧктіс отсавны. Боечлӧн корӧмӧн лӧсьӧдісны список, мый колӧ сылӧн подразделениелы. Если есть потребность, то мы действительно ни в стороне не стоим. И повторяю, всем огромное спасибо еще раз от меня, от лица правительства республики, потому что, по сути, у нас, я думаю, что каждый человек вносит свой вклад. Кто-то вяжет носки, кто-то плетет маскировочные сети, ребятишки пишут письма на передовую, но каждый, абсолютно каждый вносит лепту в будущую победу. Поэтому вот передаем вам эту технику. Значит, пожалуйста, используйте ее по назначению, бейте врага. И пусть, да, и пусть это послужит, да, послужит тоже в общую копилку победы. Да. Давайте. Удачи, с Богом, и возвращайтесь живыми и здоровыми. Машина кузовын некымын буржуйка пач, нӧшта машинаын полевӧй пывсян, Зеленеч фабрикаса рок, тыр ящик. Мы сами с Коми Республики, а есть из других регионов. Ме этшаник кори, мый мед ёна колі, кори Зеленечса рок, ёна кажитчисны и мукӧд регионысь зонъяслы. Тайӧ машинаыс мунас мекӧд фронт вылӧ, Украинаӧ. Гуманитарнӧй грузкӧд юралысь мӧдӧдіс Айму вӧсна Ыджыд тышлӧн Победа знамялысь копия да Коми Республикаса флаг. Романкӧд служитӧны миян вит земляк. Приезжал вот только главе и всем, кто хотел мне помочь, только приезжал вот чисто из-за бинокля. И вот еще тепловизор. А мне вон какой подарок сделали. Ну, не мне, а моему взводу. И всем большое спасибо, кто принимал в этом участие. Романлы Владимир Уйба сетіс Коми Республикалысь государственнӧй награда «За верность долгу». Вынсьӧдісны во сайын, медым донъявны салдатъясӧс да гражданаӧс. Кык-куим лун мысти «Руль» выль машиналӧн руль сайын мӧдӧдчас передӧвӧй вылӧ. За верность долгу награжден рядовой запаса Халявко Руслан Григорьевич. Владимир Уйба воліс Вуктылӧ. Наградитіс спецоперацияса участникъясӧс. «За храбрость» медаль да Коми Республикаса «За верность долгу» награда сетӧма рядӧвӧйяс Андрей Бросевлы да Руслан Халявкалы. В этих наградах гордость. Гордость всей страны за вас, гордость республики, гордость Вуктыла, каждого жителя. И мы совершенно уверены в том, что победа будет за нами, и все наши ребята с честью выполнят свой воинский долг. Вуктылса школьникъяс гижисны письмӧяс фронт вылӧ да сетісны юралысьлы. Первое, что хотела отметить, это сказать вам спасибо. Медводз кӧсъя пасйыны, мый ті асьныд тӧждысянныд СВО-са участникъяс вӧсна. Тайӧ тӧдчӧ, ми, рӧдвуж йӧз, тӧдам та йылысь. Владимир Уйба аддзысьліс Ухта да Сосногорскса доброволечьяскӧд да накӧд, коді чукӧртӧ гуманитарнӧй конвой. Мы с ними встречаемся, рукопожатие. Ми аддзысьлам накӧд, киасьлам, посылкаяс мӧдӧдам, челядьлысь письмӧяс. У нас стирается граница между фронтом и тылом, и это, в общем, так и должно быть, потому что мы сегодня уже, на мой взгляд, все-таки проживаем одну жизнь вместе с нашими бойцами, и именно так и должно быть, по крайней мере для меня, потому что ребята наши, которые сегодня воюют, для них очень важно ежедневно, ежечасно осознавать и видеть, чувствовать нашу заботу о них, нашу любовь. Колян вежоннас Юралысь ветліс уналаӧ. Воркуталы да Ухталы тырис 80 воӧн. Тайӧ тӧдчана абу куш каръяслы, но и республикалы. Владимир Уйба чолӧмаліс йӧзӧс гажӧн да тӧдчӧдіс: войвыв-мулӧн медся ыджыд озырлун — йӧз. И шом перйӧм да шахтёрлӧн удж Полярнӧй кытш сайса экономикалӧн подув век кежлӧ. История Воркуты — это чуть более девяти десятков лет. От открытия здесь первого угольного месторождения до присвоения рабочему поселку статуса города прошло немного лет. И этот статус воркутинцы завоевали своим непосильным трудом в годы Великой Отечественной войны, добывая самое, наверное, важное тогда — уголь, согревая блокадный Ленинград, давая возможность наносить удары по врагу и принося долгожданную победу. Полярнӧй кытш сайса карлысь уджалан подвиг вылӧ донъялӧма. Россияса президентлӧн индӧдӧн 2021-ӧд воын Воркуталы сетӧма «Город трудовой доблести» почёт ним. Талун карыс Россияса Арктикалӧн тӧдчана стратегическӧй ин. Все это было бы невозможно без руководителя республики. Владимир Викторович, спасибо вам большое за внимание и заботу о Воркуте. Спасибо. Спасибо. Владимир Уйба сёрнитіс Воркута уголь овмӧслӧн тӧдчанлун йылысь. Воркутаын компаниялӧн ыджыд планъяс выльмӧдны производство. Ухталы, войвывса жемчужиналы, Владимир Уйба сиис дзоридзавны став олысьлы профессиональнӧй вермӧмъяс. Ничего не живет, ничего не добывается, не развивается без человека. И это самое главное достояние нашей республики и Ухты. Это вы, уважаемые жители Ухты. Трудолюбивые, инициативные, целеустремленные, талантливые и очень-очень дружелюбные и гостеприимные. Вуктылын Юралысь восьтіс выльмӧдӧм бассейн. Дзоньтавны сійӧс отсалісны биару судзӧдысьяс. Шӧркодя 1650 морт тӧлысьнас воліс бассейнӧ, ӧні локтасны унджыкӧн. Сегодня это абсолютно безбарьерная среда для инвалидов и для людей пожилого возраста, что очень важно, потому что активное долголетие сегодня в целом включается в республике, эта программа, ну и вот в Вуктыле точно так же она развивается, ну а с учетом такого сегодня нового обновленного бассейна, это, конечно, будет еще более стимулировать людей заниматься и спортом, и заниматься собственным здоровьем. Велӧдчыны варччыны, сдайтны ГТО, дасьтысьны ордйысьӧмъяс кежлӧ. Бассейнӧ вермас волыны быдӧн. А юркарын Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн дзоньталісны туйяс. Найӧ уна во чӧж нин вӧліны шогмытӧмаӧн. Целиком, полностью, с улицы, какая там, Сысольское шоссе и до конца вот эту улицу отремонтировали. И здесь полностью отремонтировали. Дорога была ужасная, стало хорошо, конечно, удобно ездить. Шуам, Домна Каликова да Мичурин уличьяс. Карсаяс век элясисны, абу пӧ туйяс, а няйт гуранъяс. Найӧс кылісны. Вольсалісны асфальт, лӧсьӧдісны бур безопаснӧй уличьяс. Ставнас «Безопаснӧй бур уличьяс» нацпроект серти таво Сыктывкарын выльмӧдісны 21 участок, ставнас 13 километра. Анастасия Михайлова, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал.